Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Panag ko na ka din ni Ma'am Alexandra. Nagang angawak lang ka dagiti ibagbagakan ko na. Nagsakit. Diyak ko ni tuloy pa. Agpayakarat lang iti sa bali nga opisina. Umadayo akong kadakwada. Awanan na talaga tinamnamak ka ni Alexandra. Michael, ada ka magkayam dito, Ron. Kaya't ka kuma... Sige, dita ka. Michael! Michael, mabit lang! Michael! Oh, di na kun inkas-kaso. Gimuran sa matan. Nakita na nga tati panangarakop kanyak ni Darius. Nagtuan mo pa nagbakasyon, iti may sa nga espesyal a lugar. Sa di naman dahil taan napinta sa lugar. Iti may sa anapintas a beach resort. Saan ka ding exciting? Pud mo dahil ta. Lipatan tapay lang dagiti pakakumikuman ta iti trabaho ta. Dahito hindi panawan tapno makapag-unwind ta. Pud mo dahil ta. Sige. Pasublatik to madamdama ti driver mo. Tapno makain na naman. Bye-bye, Amon. Trabaho na tag-drive. Say-sayatam tag-drive, ha? Well, ma'am. Emily, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Kasta ako mata talaga, Darius. Di ka dinairuam kanya? Kaya't ko lang kami napagserbiandak iti husto. Tas siya ti magsusuweldo kan kuana. Bye-bye naklang iti aramidak, ha? Ngamin, amo damatan ti ugali. Apay akastoy matenti desisyon ni Michael? Desisyon? Ano ti kayo asawan, sir? Ibatan na ka ng titrabaho na kada kayo. Ano niya? Awan maramidak, no day tati desisyon na. Extra work na lang ter aramidan na kada kayo. Tirasun na, kat di na kanon masango. Kasta ka di, sir? Ibagakan ka Agent Alexandra. Asset iti opisina ni Michael. Ket amo, uray kada kayo kini Agent Darius. Ket pagnumnumaran nyo ti kinalaing na. Pud na dayto, sir. Kinapod nun, ha? At dapat tikang runaan nga assignment na. Kasarita man na ni Michael. Sayang met, no ituloy nanti umibat iti trabaho na. I-orderan ka iti. Ah? Dapat mo sa danggayan na ginom. Saan, Michael? Imbaga mo da ka tituban. Isa sinurot ka. Kaya't ko lang nililiwag. Tinakara-sakit tinakam ko. Kinasarita na kami, Hepe. Kat imbaga na tinagbalin a desisyon mo. Umibat kan kada kami. Agsipod. Amok nga ng pagbanagan ti amin. Di mo kumasawan na ita, Michael. Kasapulan da ka. Kalpasan na nakita ti panaging inarakot yung pinidaya. Ibagam, dahil ta kanya. Madismayak lang iti nakita. Malawag kita kanya. Nga iso ti ay ayatan. Apay. Gapo ka kita. Matatarin siya. Dinak kaya. Gapo ta. Uy, loki nga. Madaling ka na pagkatampi. Saranin ko. Mapayat mo. Michael, nabartagkan.
Di mo amo tibagbagam. Ala, umay kan tagawitan. Amok tibagbagak. Lalangang ka diti. Panangipatit ko kan ka. May salang ti saludsod ko. kahit ko asong batan na. Da ka di mananamatkan ka. Uno, awan. Michael, Awan, saan ka di? Ako, di naksong batan. Panawan ako amin. Seryoso na ito, ay bagbarakan ka. Talaga, masaksakitan na. Ato yung tinlutok akanam. Imawag itay ni Alexandra. Kat umay nakabisitahan nito madamdama. Saan samatan nga kutkut iti asawa ka? Saan? Di nagpanawa na, honey! Saan nga agang angas ti asawak? Mami! Mami! Kamusta ni Daddy? Awanin. Talaga asaanan. Anay sambot tibag na iti ospital. Anya? Kuna na nga ilutwag iti kanan na. Tamabisin. Ngabi din nagsubli ang iti sanad na. Awanan tibag na. Mami! Inlimad na tipod no asakit na. Iha. Stage 4 gaya mo yan, ti cancer na. Hindi matakuatan dagiti doktor. Alexandra, awanan ni Dadim. Makipaglading ita kiti napasama ka, Alexandra. Patid ka rin kumalayang ti pakinakam mo. Agyaman ak, Darius. Dumteng at talaga ti kasti itibiyag ti tao. Kinapudno na. Ada kami pailayang kini Emily dito beach resort. Kahit panagkunak. Agsinsinipot kami laang. Ta iti kada ka nito. Bambantayak ti kadagunay na. Kaya't kumat nga ibagakan ka, Darius. Imabatan ni Michael kadata. Anya? Tapay. Nasakit tinakam na itinakita na apanangarakot mo kanya. Jacqueline Pagaro. Panag ko na. Saanin nga agsubli kadata. Alexandra. Salud-sudon ka man. Awan ka diti mariknam para kay ni Michael. May sala ang akabsat ti marikrik na para kan ko na, Darius. Kastagayan. Sige, Alexandra. Ibaba kong ti telepono. Paumahin ni Emily. Mami, agawitan. Dua talaangin anabati dito sa sementeryo. Agmay-may sa akon, ito'y abihag. Saan, Mami? Gaputata. Saan kayo abaybayan? Malagip ko nagiti ado, abilbilin ni Dadim. Nagdua-dua ak idin. Ngandi na imbaga ti pudno asakit na. Katura ini makasangpat kami dito'y Pilipinas. Nakisarita kanyak, nga ilimod mi kan ti amin. Huston, Mami.
Saan kayo nagsangit? Aglunan tayo asi pupuso tinapasama. Agturong tayo amin dita. Iso na lang tadda umun-una. Kat talaga aday tuyan kinaitutin akan ito na. Awisan ka kuma dito lugar ko. Anyaman nga oras sa kayat mo. Ladin ka, Jeremy. Dak pa'y mapatganti ang wis mo ita. Ada namin kaso na labanan nas asikasuan. Kayat ko amam muna ka na laing. Tamarik na. Ada na pinta sa pagbanhagan da ito ay apanagam amuta. Pwede na ka. Iyam amukan ka. Tipod no at Jeremy. Trapak. Dahito iti main business side. Upak mat dahito ay building. Ken dahito ay mati simpleng opisina. Nagado a computer. Dahito lang iti basit ang negosyo. Amang ipapay kanya iti milyon-milyon asapol. Jeremy, mabalin ka din umuna ka? Kat kita di opisina? Okay. Di kamera itibak ko. Naskan ang maala na noan niya a klase a programa ti adda kadagitoy a computer. Rose, rumor tamat lang. Lading ite. Saan ka mabalin nga agbayag dito ay? Ha? Apay? Kas nakunakan ka. Sensitibo dagiti data dito ay. Kan may sa. Adu pa dagiti kayat kung ipakita kan ka. Sure. Mapit lang ha. Sungbatak lang tiyawag ko. Okay. Hello. Asino nga tati kasarita na? Nakalagin ka ba, Emily? Nalawag anang ko timbalikas na nga Emily. Kaya't nasawan. No kadwang ita te. Ni Emily ti imawag kan kwa na. Kadwak mo't ita ni Rose. Ada ita dito yung office. Oh. Apa saan ka makatagar eh? Anya nga tati pagtungtungan pa. Nangag ko adi na kamat na tinagan ko. Rose. Ala, umay ka Rose. Ituloy ta alaw-lawan ti lugar. Ti awanan bain? Insultuen na ka talaga? Awanak lang iti apagbiit. Ngam inawis ng ti babae na? Papayakas to'y. Jack may sukat iti sa bali ni Jeremy. Apa kas lamas-mas daw ka kadagiti makitkitan, Rose. Ita lang amin ang makakita ak kadagiti na duma-duma a klase ti computer. Ado ti makitam ditoy. Gapot adda amin pakausaran da kita. Business, accounting, software designs, ken da dumapay. Kasta ka di? Mabit lang ha. Ayabak ti sekretariat. Ano ti mabalin kung may-offer ken ka? Juice? Wano kape? Kape lang. Okay? Ado pa ti rumbang apagsaritaan ta, Rose. Kunakman no ada sa nga ilim. Di Rose? Lapan lang iti siyar. Idi sumlangan ti kape ti lamisan, ha? Ada ka di pa'y sa bali nga iparamid mo, Jerry. Awanan. Agsubli ka na di opisina. Okay. Huwag kaya. Imawag ni Emily. Damdamagan na nupod no akaduwam ita ni Rose. Ibaga mawan. Wan gayam. Dagiti babay, sagana mon. Ado ita ti kliyente amang uray kada kayo. Okay? Sige. Isaganak, ida. Naimbaglakit din ta na irupaak di sekretariana ako na na. Iso ating magdarak adakos. Sa anak ang bitot. Ni Van G.T. Bagbagana a sekretariana.
Oh, Emily, anya ti kayat asawan da ito eh. Agawit tan, Darius. Nauma kanyag bakasyon? Kaya't ko makasubli adagos iti trabaho. Kunak man no, kayat mo ti aganwain. Sa anak nga enjoy kan ka. Anya, Amo, sa bali ti kayat mo ang makadwa. Saan ka di? nagbidot ka, Emily. Agawit tan. Binagaakon ti driver. Nalpasan da ito'y abakasyon na. Yaman mo kumakan ka ti sekretariat. Sana bali? Adun to pa'y matigundaw ngayon pa nagpasyal ko dito eh. Saan ka di? Sa bagay, Inilot to ama-am-amok dagiti taong. nagruna no, sumbatam tiyat ko kan ka. Undayam. Asino di Emily anangag ko? Di imawag kan kay tay. Iti ka nito pinastrag ko ti may sa papay ti negosyo. Amom ka di, dakalabanan na ita. Napudno akin ko na. Ano ti babae nga gusto kanya? Nga mamon? Sika ti magustuhan. Rose. Nagbiit matan ti bakasyon niyo kini Emily? Jackman na mo, kilaat ang nagbaliw timod na. Nagsina kami. Di nakpay kinasasarita. Sigurado nag-enjoy ka. Sikati, kayat ko ang makadwa. Anya? Nasaysaya siguro no, buyayan ta dagiti na i-record mo a pictures ken video. Pudno na alak dagiti nakaparang a programs. Ngam, very technical ngamin. Kat kasapulan ta ni Michael amang basa. O sige, papadasik a kasarita ni Michael. Naibusan ti pulutan ta. Kaya't mo pa'y kadita ginom. Sana pa na bartek, Tiago. Mapan ko ayaban jay lakay. Paglutuag iti pulutan ta. Kasano kumapaglutuam? Kat agsaksakit ako nam. Laging sasakit lang dayjay. Padasan nakatob ngaran. Tapal tugak tinagbagan ti sakana. Ingka nga rodan, Tiago. Paglutuam, iti pulutan ta. Ni Michael day magmag na. Isardin ko pa ilang tilugan, tapno kasarita. Michael! Michael, mabiit lang. Ada pa panak? Agsarita ta ko ma. May papanidan niya. Saan tang aminan niya kita iji office? Nagpa-i-transfer ka gaya man. Di nakigaman. Nasakit tinakam ko kan ka. Palasim, Michael. Agsarita ta ko ma. Di nakigaman ko na. Saan nakalumaban kan ka, Michael? Agkatrabahuan ta. Saan ta arumbag nga agapa? Nalasyam ti mo na adano ko. Saan mo na malisyan day tuy? Nasakit mat gayam ti danog mo. Pes, dahi ti matira ti parakan ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Michael, saan ta arumbag naglaban? Ipapas ko itang tiwot ko kan ka. Sumardan kan! Saan ka kaya tadalhan? Lumaban ka! Kasta gaya mo! Anay. Anay. Unay ka matan, Michael. Jack pa'y naidapol da ito'y kapas dita sugat mo. Agan anay kan. Talaga nasakit. Dagiti sugat ko. Anya ti kayat mo, ipan ka iji ospital? Kayat mo ama-amon ni Hepe da ito apa naglaban niyo kini Darius?
Saan? Mabalinak mo't siguro ang maagasan. Oray sana ka mga ospital. Nagado nga min dagiti sugat mo. Iso nga anong sam, gaputan na apgas da ito eh. Itaaklangan na kilaban na kastoy. Siyak pa'y tinaabak. Makiapa kan tumat ngamin. O sige, agtal nakakit din taagasak dagiti sugat mo. Amo, imay dito iti babae ni Jeremy. Hindi kan agli ba? Pwede nga imay, inimbitaran ni Jeremy. Ano nila nga na? Napimpintas ngam siya? Naseksexy ngam siya? Kasano kumamasong batak dagita sa lutsun mo? Jakmat nakita. Imay ditoy? Ngam di mo nakita? Ah, imposible daw ita, Banji. Inyalak lang iti kape. Saan kami ang nagsarita iti dayjay arroz? Kan saan mo't nga inyam amo ni Jeremy kanya. Pagpungpung tutin nakday jay a babae. Imbakita kan kuana ni Jeremy ti opisina na? Kan ti pakabuklan ti kumpanya. Iso nga iti panagkunag. Agkin naawatan da. Saan? Saan ang mabalin? Kumusta ni Michael? Inagasam ka di dagiti sugat na? Wan, nasakit ka nung pa'y tibagbagin. Nalabit. Gapo iti pan nakabugbog na. Nalaw anak mo ten. Dinepensa akla ang tibagi. Tipagdanag. Kasladinan kayat ti tumulong kadata. Nung ay... Pakita, miti uray basit laan nga ayat. Sa anak akasta Darius. Diyak kayat apilitan ti riknak. No awan mo ti mariknak nga ayat para iti may sa tao. Kasla pa ng loko dayta. Panunutom lang nga na para iti trabaho. Saan ka di mabalin? Anya ti agbalin nga epekto na. Amangan no ad-adda masaktan ti riknana. Apay nga kanya. Dangdanggayak lata ni Emily. Nga uray pa'y naamakon ti kinapudno. Kayat ka di asawan dayta? Ama pilpilitan kalaangan? Mabalin mo mat atiliwan no kayat mo. Ada aminan kan kaagundangway. Mabalin ko mat nga aramidon na ita. Ngam panagkunakat, kurang pa'y dagiti nakalap ko nga ebidensya. Kat no makaalakan ton itinaan-anay nga ebidensya. Kabailam nga ta nga isakripisyo ti ayat mo para kan kuana. Oh, Ti mano atawan a relasyon nyo. Kabailam nga ta, Darius. Matuukan ako na mangururay, iti ipalpalutom apulutan, Tiago. Hoy! Siga lang ay! Paruta ka matiagluto ha! Mapiit laang, sir. Kaslang amin, awan gaganay gayan day tangag trabaho. Apay! Masatsarot kan! Ibagam! Taikan ka man iti pangpaparta! Ay, saan mata, sir? Kasyan ako ma. Isip mo tipulutan no nalutaon. Mayan, sir. Partakam! Agtoy, sir. Agpigpigargar, dagiti iman na. Oh, naibelengan tidigo na itibadaw ka. Salbag kalakay! Kasyan ka, sir. Gagara. Salbag kalakay! Sakit ka ti ulok! Nakusmon, Tiago. Bayamon, amangan lumapatay mo pa. Kunak man, no kunam nga awan sa bali ang makastrip ditoy. Datayo lang ang nagtrap-trabaho. Pudnungin bagak data. Kat uray ka. Mapawilan ka amang itugot iti uray asino agagayam
Wano ka bagyam dito eh. Apay nga rod, nga intugot mo dito iti babaim. Amom ka din niya tinagdumaan ta, ha? Siyak ti amo dito eh. Idin to tattao ka lang. Anya? Ti amo, arami din na ti kayat na. Kat dagiti tao na, surutan na ti bilin ti amo. Saan ka di? Tao naklaang itan? Kasta ka di? Dahil tati di mo liplipatan, Emily. Iso asurutan amin dagiti bagak nga ramidam. Awanan ka itibain? Kalpasan na maalam ti kayat mo kanyak? Kalpasan na maalam ti panagtalit ko? Kastoy ti aramidam? Sa dino tayan ti agent akayan ayat mo. Kunak man mo iso ti mangtad iti protection mo. Apay adi ka agriport. Dumteng to dayta a panawan. Iti ka nito nga aramidam dayta. Mairaman ka. Kat amangan no agbaliktad tupay. Kat sikat yan adda maitalnag. Kaasi ka lang. Panagkita kat awan mat problema iti negosyo ni Jeremy. Kompleto mat ti papeles na. Kan agbaybayad iti buwis. Iso aligal ti taray ti negosyo na. Modelo dagiti gamit da. Nga graman dagiti computers da. Iso kanula ang ti addaan iti kasta a klase a gamit. Ada ka nung aming supplier na jabrod. Kasmat lang iti rest house na ang nakapimpintas. Kastamot lang iti negosyo na. Awan makunamkan ko na. Amin ataktak dalakan pa nagsasauna. Credible amin. Nalaing amang kumbinsir. Ngem dagiti taon, davanji kan Tiago, kastamat kan narto. Amo, dakas ti aramid dagijay. Oh. Apay nga rod adi mo dinakamat ni Emily. Gaputa iso daki ni Jeremy ti prime suspect. Sorry, Darius. Ngem kriminal ti kaayan ay. Tiago! Agreeing kan, Tiago! Anyan ti oras. Ado tinainom ta, kat nakaturog ta. Kitam, sumip ngaten. Hituloy ta ti maturog. Bili ng bay dagiti agbantay. Ang mga no makaturog damat. Wen, Jelakay, ibagamkan ko na nga irekap ng tigay. amo na daytan. Siko na nararamidan na. Maliwayan na lang. Makaraman-manan iti kong talken danaw. Nairekap kong tigay teres house. Ay kasanuak nga ta makarual ditoy. Tapno mapanak ag report iti mapaspasamak di teres house. Nagngangatumit dagiti alad. Ay, kayat ko ti rumwal ditoy. Awan puso day dya at Tiago Canardo. Nagdadakas da. Sana basta-basta makaunog iti rest house. Ado ti gwardyana. Inayon mo pa yan dita da Tiago Canardo. Ngam, nas ka na makaunog at. Mabalin, magnaka itilikod. Oh, kita ang tinaalak a video. Mabalin mo ti umuli iti na nga to apadera. Wanyag pa iso niya. Sige. Iranak Arabi. Tapno sandak amadlaw. Wan, sarakam tila kay anakita ta iti video. Mabalin na kaatulungan da jay. Iti mabiit. Mamwa kon ti misteryo. Amang balbalkot iti dayta a rest house. Saya atem ti panagserbim kada kami.
Yala anak man iti danom. Uwin, sir. Pudnugayan tinakunam analay nga gluto day di alakay. Ken nalaka makikiktot. Agam, asino day ta alakay? Diyan mo. Ngam babaw ng dani di si Mang Petak ditoy. So ano dati paramid mo kan kuana. Sana mabalin nga agreklamo Apolos. Agyaman apaw. Makay na naakmat langan. Napanugak iti nagmalam. Ay nahanaimbag ta saan daan nagiinom ita. Makay na naak nasapa. Nakaturog mo ni Blackie. Anigda ako na. Anya day jay. Kasla da nagdisoy ti daga. Nakaring ni Blackie. Kaya't naruman. Ay ti flashlight ko. At ko ti dya banda. Isumat ang tinapanan ni Blackie. Pusa mo't lagayan. Ay na, urayak lang nagdaanag. Imawag tigayam ko ang negosyante. Agkit-kit daw iti escort service. Ada ka di mabalintang ited kan ko na, Vanji? Adda naka-reserve kadag iti special orders akakasta. Pilyam da napintas, kan sexy. Tadakkel ti bayad da dyan negosyante. Okay, inakisagana. Dagiti makipagtransaksyon iti online, nakasagana da ka din? Itay pa yan na baga akida. Very good, Vanji. Saan ka di arumbang nga ni Emily ti mangigkan karagi ti dadto mga babae? Awan ti panagtalak ko kan ko na. Si kaaminan, Ang mga nuguraan naktumat ni Emily. siyak ti makam mo. Di nak mabalin adiktaran ti uray asin. Saan kayo kung mga butang? Saan kayo adangan? Naibagak matang kada kayo ti kinataok. Urayak lang na bangaran. Nabayagan nga agtotoo kak dito'y sir. Ay na. Anya ka diti kayat yung asawan tata. Adon tirigrigat ko dito'y. Sige, tulungan kayo. Ngam, naskan niya ibagayot impormasyon na kasapulak. Naturad ka simrat dito'y sir. Si kapay lang tinakaiturad ang nakaaramid iti kasta. Di mo ka di amaw. Impyerno da ito'y aloga. Partagam ti agtimpla iti kape. Bigbigat, agkakapsot ka. Ato yan ti kapem sir. Kurang ti asukar na. Ay, nayon ako na sir. Salbag ka alakalakayan. Simple abanag, di mo pa'y marami na nasaya. Pasensya kayon sir. Tardo, at nanadlaw ko iti rabi. Anya data, Tiago. Hoy, si Kalakay. Saan ang mabalin na daggam ti pagsaritaan may? Mamuandan sabotan. Ngayon may ni agent kampiyon iti rabi eh. Ala, pumanaw ka dito, si Kalakay. Ay, Anya ka di tinadlaw mo? At dagayang video kiyan iti Ruwarteres House. Ito lagay mamadlaw mo data. Mabalinta mapan mangirwari iti babae ijay. Ang mga nuagungat ni Boss Jeremy. Manmanumot ka may ditoy. Padasang talaan oray maminsan. kaamo na ka nadagos ti asok sir. Wan nga ro tata. Kaya't maikadwa mo ito arabi nga daak dito eh.
Sapay ko ma. Talinad a sikreto dahito eh. Sanda pa yan adlaw. Oray anya tar aramiden dano bilang. Jak ipod no nga umay ka, sir. Agyaman ako kasta. Wen gayam. Ado dagiti kayat ko ama-amuan. Anya ka di a klase ang lugar dahito eh. Kinunamidi. Amay sa nga impyerno. Nabayag ako nga agtrab-trabaho dito, sir. Ni Jeremy pa lang ida iti amo. Aging gaita. Di kuan. Si Mangput-mut ni Tiagaw. May isang ka din nagtrabaho dito yung rest house. Ado kami. Agaw awid dagiti daduma. Basit ti sweldo. Kun basit la ka malay. Dangran kun ong tanda kami, sir. Anya? Pangarot na saan kayo pala pumanaw? No kastamat lang ti trato da kada kayo. Lakay Losyo! Rumar ka ni tabalay mo! Sir, aglambang ka. Pangaasay. Maiturod ni Tiago ti pumatay. Uwan tata. Umay ka! Tagluto kay tipunutan may! Uwan, sir. Umayan! Maala kong tinambar day Jaya Rose. Awagak ita. Kat iparubak kan kwa na. Noan niya aklase ti babae ti inagawan na iti boyfriend. Nainagлагit din. Tanalipatan ni Jeremy ti cellphone na iti office. Kat naalak ti number day Jaya Rose. Mangrugi akpay laang Rose. Orayam ti panagsangta. Sakbay ang mapanak iti opisina. Dumagasakbay iti balay. Sarong karak man lang ni mami. Yung number mo. Sino nga taday ito eh? Hello? Hello? Di na matsumbatan. Inakitin. Agor-oray ni mami. Umaw-awat man na. Hello? No awan maaramid mo. Di ka mang disturbo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagtip naman ang cellphone na. Sino nga taday ito'y ayan? Awag nga awag. Talaga apag pungpungtutan na kaday ka ako na. Hello? Anya ti masapol mo? Ma'am, ni Michael dito eh. Apay nga gungungot ka. Sigamat gayam day ta Michael. Sabali mat ngamin tinambar nga inusar mo. Pasensya kayo ma'am. Nagsukatak namin tinumber ko. Itaak lang umawagan ka. Apay, anya ti masapol mo Michael. Mama, ada ko maibagakan ka. I-phone book mo langan dahil number ko. Na-block namin dyan sigod ang number ko. Itaak lang ay mawag. Nakayat ko ti dumawat ti dispensar, kadagiti na aramid ko. Awan day Jayan Michael. Okay lang. Ma'am, ada kayat ko maibagakan ka. Mabaling nga kita ta. O sige, sige na. Amo Michael, adapi ngamin sabali nga umawawag kanya. Iso anak pong tuta. Ako nak no iso manan ti umawawag. Ngam si kamat kaya. Ada ka di mo pangpangtagan ka iti telepono? Awan matkit eh. Un kayam. Anya di ko na may bagam kanya. Ito madam tema.
Mangan tapay sak bagay bagakan ka. Ala, mangan tapay ma. Una, Mga nakijado. Tapos lumukmagak mo. Parang adan ko nang namakan ka. dahil ka diti pagsaritaan ka. I-love life mo. Hindi mabi. Mabalin ko naman trace no sino talaga tinanghak iti account ni Daddy. Good news, data, Michael. Saan nga mo rito yung hacker? Nga dahil patulog ko nga spyware iti account na. I-click na. Iso nga amin na pinduto na iti computer. Karaman dagiti passwords na. Mamwakton no asino. Nasayaat, Michael. Tumanan ti waranda tiago kenar daw. Nagiinom da edi rabi ay. Sa payawan torturog ko Apollo sa nangas asikaso kadakwada. Amo nga ta ni Sir Jeremy. Naadda inseret da ababae dito'y edi rabi ay. Ay, imbaglakit din. Ta nakapaglemang ni Darius edi rabi ay. Ay na, siyak ti delikadaw. Dumaamuan da makaskastrik dito rest house. Hoy! Sigalakay! Apay sir. Agpaspastrek ka kani iti bisita saan mi nga mo. Ay, saan sir? Amukbot maiparek. Apay nga da nakitak akalugong dito'y balay mo. Oh, dito yo. Oh. Kalugong ni Agent Darius Daychay. Hoy! Agsaw ka! Ako sir, kukwak da ita. Pangal-alam iti kastoy akalugong. Kat saan ka mat-arumrumwara. Sigod akalugong ko, sir. Di na kami luklukan. Amumatan no makapong tutak. Atoy, pinutan! Ay, agyaman ak, sir. Ay na, imbaglakit din. Ay na, nabati da ito ni Darius iti rabi ay. Dahito. Number at talaga ni Rose, dahito na anak. Awagak manen. Ibagak asar dengan na ni Jeremy. Talaga adi na sumbatan. Ngam di kasar dengan Rose. Aging ka, di sang anta makapagsango. No asino ka man? Amo, nababa ka lang ang akita ti babae. Kat di mo pa'y am-am mo ni Emily abang bangga. Iha, addan sa awag mo iti cellphone mo. Itay pala amang mangag ko nga agri-ring. Ay na, mami. Idi pa'y lakal man day nga awag. Mangluklo ko lang. Bay, anyo. Ibda po akong ti cellphone ko. Iha, maragsa ka na, tanalagip na kapinasyar. Dagiti lang amin babaunan ti kadkadwak dito yung balay. Di kay madanagan, mami. Apaman ang mairing pas may ti trabaho mi. Inaldawak tin nga umay dito eh. Anya nga ta no umakar kan dito yung balay. Tapno kan ayon ti panagkadwata. Narigrigat, mami. Ngamin, adayo unay to'y balay iti opisina. Kan may sa, diyak kayat ang mairaman kayo iti pagkat. Numabalin. Kaya't kun nga ag-resign ka ay tinayta at trabahom. Siyak nga binti madandanagan. Mami, di kay madanagan. Tila ang kidawa. Ikarkararagan dak ko, ma. Amok mat adinak bebe anti Diyos. Talaga akas tati ar-aramidak. Kan, when gayam. Apay numakya asawa kan. Tapno makitak pa'y dagiti agbalin nga apo ko. Mami, dumtang to day taakan ito. Oh, kat no ada boyfriend mon,
Iyam-ambom kanyak, iha. Ay na, Mami. Talaga magagaran kayo na niya. Panggayang, apay. Kaya't yun ni Darius, apara kanya. Oh, isupay lagayam ti kayat mo, iha. Uwan, Mami. Kat sapay ko, ma. Tada kaming tatag katulungan. Oh, Mami, nagpipintas dagiti masetas mo, ah. Nagpipintas dagiti sabong na. Kasano, kat dagitalatan ti as-asikaswa. Ngam no adda ko man apo kukan ka, di adda ko man aw-awer ko. Ay na, talaga ada kayo, Mami. Tiago, si putam day talakay. Adda atap ko, nga adda kalukwan nga aramiden na. Uwan nga ron. Jakpat siya nakukuha na ti kalugong anak kitak iti ulot ti balay na. Amangan mo't nagpaspastrak iti sa bali at tao dito eh. Kasano ko makapastrak iti sa bali? Kat nagngangato dagiti alad kan ado dagiti agbanbantay iti rabi eh. Tiago, no napigsa ti may sa tao, mauli na ti pader. Sino kumabat ti sa bali nga umunod dito yung rest house? Saan da makatakaw? Tadata di taunag. Di mo laam mo. Amangan no dadagiti mang sisim kada tayo dito eh. Uwan nga, paiso. Mabit man lang, tani. Agin ina naman ang dagiti trabahador. Hoy! Nagtrabaho kayo! Awan, tagi na na! Tatagayam dito eh. Nakauldag ka. Ang kapsutak, sir. Ang inanaakla ko, ma. Nalain ka nagpamparalakay. Bumangon ka! Blackie! Hey! Agtal na ka! Kaya't naksapay matakagatan to'y asom. Ay, pagtugaksan! Ay, sana, sir. Hindi mo ko mapaltuan ti aso. Pang-asim. Kumangon ka nga ron, tita. Tamapan ka gluto. Buday to'y asom ti paltugak. Ikariga atak ti bumangon, sir. Sige. Agluto ak. Kaya't mo matlagayam. Nagadupay lapambar mo. Salpad. Darasaw! Partakam ti agluto dita. Tano umay ni Tiago, kat saan ka pa yan nakaluto? Delikado ka. Nakaluto akon, sir. Idasar ko laengan. Unit ti paltog. Kaslay di ayan ti fish pan tinaggapuan na. Agidasar ka nga roden. Nakigtot ka manan iti kaltog. Kwa, sir. Madandanagan nga no makangagak iti kasjay. Ni Blackie. Sa dino nga tatiayan na. Apay ngawan dito'y kusina paglutluto ak. Blackie! Awan mo ti aso. Ay, napanan na nga ta. Ay, samat nga umadaaday o dahi dyan. Ito'y pispan. Ang mga nonda dito'y. Blackie! Blackie! Ha? Di Blackie. Natay sa amutan. Blackie! Ha? Napaltugan ti bakrag na. Iso tinapaltugan itay. Nakita natan nila kay Lucio jay aso na. Apay, inananog. Pinaltugak ko na. Kasanubat nga main. Taulan nakit din itay. Isugayam din ang gwapotok ti paltog. Ilamas ko pa'y kumay ti fish pan. Tapno saan na makita. Nasaya at matinaramid mo. Tapno awanan tinatagari dito eh.
Slakurang ti asintin, luto na si Danta. Nayo na ma. Malah, mangantakit din, Tiago. Awagak man ni Michael. Amangan no amunan no asino ti hacker. At gamit gayam text message ko. Basa man. Adaywam ni Jeremy. Tanosan biyag mo ti kasukat na. Daytoy ti number ang mga awag kanya. Paymantas siyak ti mga awag kanikwana. Amangan no ni Emily daytoy. Adita. Hello? Nabasak ti text message mo? Sika ka din, Rose? Ti babae a pagluklukuan ti kaayan-ayat ko ani Jeremy? Ha! Adaywamon ti boyfriend ko. Gaputa saan a basta-basta ti makalaban mo. No ituloy mo pa'y nakagargarian ni Jeremy. Sika tinabatad a pagluklukwan na. Ta saan na ka nga isukat iti sabali, no talaga nga'y ayatan na ka. Anya ka ka di? Prostitute? Negosyante ang akas kini Jeremy? Bayadan ka iti uray mano. Basta adaywam laang ni Jeremy. Diyak ka sa pulan ti kwartam. Kandi ka kumagsawi ti kasta. Gaputa mo, nga ad-ado nga amang ti kwarta ni Jeremy ngam sika. Gold digger ka. Di ka matanagan? Maam-amom tumitlaang no asino ak. Ket sapay na ko ma, taintundom tang dayta apanawan. Saan kanto ko maamakmaklaat no maamam ti kinasasino. Ti buisit a babae. Michael, dayta tinaalak a video kan pictures iti opisina ni Jeremy. Dagiti nakaprogram iti computer iti addaak ijay. Nasaya at clear ti panakala na. Mabasa ta na lain. Computer analysis ni Jeremy. Isu nga ado dagiti amuna iti computer system. Kita am daytoy a website. Kasmatla iti ordinary ang website ti makita. No kasta nga i-browse mo ti computer. Ordinary a website lang ti computer data ma'am. Yung website data ti cyber pornography. Anya? Kita am pay dagiti daduma ah. Oh, Kasano kuma a cyber pornography? Awan mat apulos makita a babae iti day di alugar. Malaksid iti sekretaryana. dayta ti kasapulan na mo ma'am. Masakitak. Ad-adan ngagsakitak. Tapi natay dati dungdungwak nga asok. Anya? Sino tinang patay? Ni Tiago. Tata, ilibas kan diri ang lugar. Tulungan ka. Dagiti laangan kakaduak dito'y ngagtrab-trabaho ti tulungam, sir. Isuda ti maparparigat iti kastaunay. Ngam kurang ti mauawat da aswil daw. Pumanong tan. Tutal, adakin ka titulboy. Adanaskan nga'y bagakan ka, sir. Anya dita? Ti fish pan nga ibagbagada. Ket iso ti pangibelbelengan da kadagiti patpatayon da at tao. Siyak ti nakakita, sir. Pinaltugan ni Tiago ni Mauricio. Sana imbelang iti fish pan. Anya? Tiago, agling ka. Apay, Adda nakastrap dito yung rest house. anya. Binilin kong dagiti gwardya nga agbantay da na lain. Kansanda baybay-an na makaruar dito ay dahi a tao. Pudno ti kinunamit he. Nila kay Lucio.
Isulaki, di da kinaramid iti dayta. Tiago, Oh, patayam day di alakay. Ken tinakastra nga estranghero. Jeremy, ada problema. Anya dayta problema? Jay may sabalas ang arikrot ko. Di na kayat ti pairwar. Anya? Di na kano kayat ti kastya klase ti trabaho. Ibagam kan kuha na adakkel ti makwarta dito eh. Ado ti may patulod na itinaganak na no bilang. Naibaga kon dayta nga kaskas di nga kagkaga. Sayang, nabintas pa'y mat nga roda. Impakita tiladawan na kadagiti negosyante. Ado ti mayat ang mangirwarkan kuha na. Asino dayta a babae? Nas ka na makalibas ta dito, tata. Lumaban ak. Agbati aklangan, Barok. Si kalangan ti pumanaw. Dayjay ti maysa. Aday ta, napaltugang. Umaygan, tata! Barok, natago ka nardo ti sumungan. Palpaltugan tataan. Tulagaw! Saan kayo makalibas? Datan iti ayit. Siya kung timang lukata. Ay, kayo ito! Lukatantan. Tatalusyo! Ay, baga akong kankati amin, Barok. Umas asidagdan! Umaygan, tatalusyo! Tatalusyo! Rumuha akon! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adda kano ng serak iti rest house. Limaban kano da nardo kan Tiago. Napuntaan kano ti dua gwardya. Ngem nataymat nila kay Lucia. O sino nga tati estranghero aring maot? Benji, ayan ti babae nga ibagbagam. Kaya't ko akasarita. Ada ijay basement. Abay ako nang adi na kayat ti agpairwar. Sales lady ka na ti rumbang at trabaho na. Dagdag ka ti masweldo na dito eh. Kaya kaya't nakit din ti agmalmalam ang nakatakder ka sales lady. Day tama ti kunkunakan ko na. Ha! Kasarita. Kat no di na kaya. Makaraman kanya. Natayan nila kay Lucia. Napaltugan kabayatan ti panaglibas mi. At dapay daplis di tatakyer mo, Darius. Awan na nyaman na dito eh. Awanan. Natayan nila kay Lucio. No kasta nga ado ti dangkes ang mapaspasamak iti rest house. Rumbang ama isardangan. Ngam, anya ti aramidon tayo. Anya nga tanong mangiwayak tayo iti raid. Makikoordinate tayo kadagiti daddo mga ahensya para iti maiwayak ari. Inananom ti balasang? Tinong patungpak. Kan impungot-pungot ko. Kaasi ma. Sana mabaling nga ipakat na ti kahikayat na dito ay. Papayaban na ka ni Jeremy. Kasta? Kasapilan nakmatlagayam. Kaya't na ka akasarita. O sige, mapanak iti opisina na. Oh? Apay akasta tilangan, Jeremy. Agkakanatan na kiti problema. Adda nakastek iti rest house. Aging kita. Saan pa anamuan o sino? Ita, adamot babae nga agkadkad amayrwar.
Apay nga rod, pinaayaban na. Ta sino pa'y kumataya ba ka sa bali, ha? Isa laglagi pang Jeremy. Kasapulan na. Kat saan ang mabalin basta-basta isukat na iti sa bali. Diyak kaya ta madadal ti negosyo. Napintas ti imahe ka nagiti tao. No sino man ti mang perdi ti dayta. Agbayad kanya. Di ka madanagan? Saan ka abay-bayan, Jeremy? Basta di ibatan. Isa day jay aros? Iwaksimon iti panunot mo. Dito'y kaya mapatirti mulyan dayjay salpag nga estranghero. Kita am dagiti tugot na. Kaya't nasawen. Nabayagan na sumsumrak dito'y. Ket iso ti aking kalugong itinaalam iti uneg ti kalapaw ni Lucio. Naimpaglakit din tanatayan day talakay. Delikado tayon. Nagture den dayjay at tao asimrek dito eh. Saan ka matanakan? Makambon ni Sir Jeremy kada tayo. Napiksat impluensya ti among ta. Saan natabaybayan? Tadakkel ti may tultulong takan ko ana. Ma'am, ipakita ka na kayo. Duwatin natakwatak a kinapudno itim imbestigaran nyo akaso. Kaya't ni amamuan, Michael. Anya dayto akin napod no. Kitaan nyo na lang iti screen ti computer. Katiklik yun. Tapno mapanagnakan nyo a cyber pornography. Ti promote ni Sir Jeremy. Sige. Nakapost dito iti picture dagiti babae, alam mo lang. Dahil tati mo paspasamak itan, ma'am. Iti pan nakapukaw dagiti babae, mabalin ang marekrekrut da babaan iti online. Ket tinapapatay nga escort service. Mabalin na konektado dito eh. Wan gaya, Michael. Kunam anaamuaman tinanghak iti account ni Daddy. Dahil tati sumarunong ay pakita kada kayong, ma'am. Namlading itak nga ibaga. Ani Ma'am Emily, ti hacker. Ano niya? No, kasta. Nalawag itan. Hacker mat ni Jeremy. Kat nalawag nga iso tinanghak iti account mo. No apay anagpukaw ti kwartam iti bangko, Darius. Ispya ti tawa simrek iti resas. Nagliway kayo matadwa. Pakawalan na kami, Boss Jeremy. Saan mi anay ropaan? Tarabi, idinaglalaban kami. Gaburan nyo ti fishman. Tayong baga kanyak ti gayem ko hepe. Nga da maiwayat arin. Delikado tayo no kasta. Kanya ti aramidan tayo. Aglamang kayo. Sana mapalin na masangpitan da kayo ditoy. Kung ako nardo, sana arong pangagdanak ka. Bay, anda ko diti kusina, Mami. Siyak man ti agluto iti kayat yu asidaan itan. Iha, adamat babaunan ang mabalin nga agluto. Mami, kayat ko ti makasursuro nga agluto. Takonada. Kay kayat dagiti lalaki ti babae analaing nga agluto. Pudno dayta. Kasta day di dadim. Nalaing amangan. Iso sinursurok mati agluto. Kasta ka di, Mami. Wen. Oh, siya ko timang lukat itiri daw. Sige, Mami. Naimbagnal daw yung, ma'am. Adda ka din ni Alexandra? Aglot-luto. Asino ka, Baro? Siyak ni Michael, ma'am. Katrabahuan da. O sige. Umunod ka.
Mami, sino gibisita? Agtugaw ka dito'y salas. Umay ka dito'y Alexandra. Mami? Oh, Michael tinagan ti bisitam. Adawit na asabong. Oh, Michael, si kamot gayam. Sangwam, tasyakon ti makaamo iti kusina. Panagkunakat na singpat na ito'y abaro. O sige, agsarsarita kayo. Oh, anya ti makunami ti loto ni Alexandra, Michael. Magusto ako na ma'am. Nalaing kayang magluto ti balasang mo. Si Kalatin na kayo baga itikasta kanya ka, Michael. Ako gayam, kasano anaamwam da iti balay mi? Imaya ko ni dinatay ni Dadim. Remember? Wan. Malagip kon. Imbay ka idi nga agpaiso, iho. Inturturod ko ngay may agaram dito'y balayo, ma'am. Barang ikan ako niti tsansa. Kasla, makita kat agbagay kayo. Compatible kayo siguro iti tunggal maysa. Iha, panagkunak kat seryoso kan ka ni Michael. Makitak day ta kadag ititigtignay na. Pudno? Ngam, kapsat lang ti pangibilbilangakan ko na, Mami. Masursurong tumatlaang nga ayatan. Tinapatag, nasingpat. Kan amo na nga apresyaren dagiti banag nga ar-aramidam. Bayan niyo, Mami. Panunutak anay yung bagay tabanag. Iha, di mon urayan ni Darius. Tapanag ko na, sa bali at talaga tinakaiturungan ti imatang na. Napaay kami tinuayat mi ari. Panagkunak. Namuanda. Kunakon ka. Day tatag parparik na kanyak ang mapasamak. Nagbalik ti lugar idi napang kami jay. Dagiti mangmanggad ang nakita mi. Kan nakasarita mi. Kung nadamat na niya on reklamo da. Impluensyado at tao ni Jeremy. Ado dagiti gagayam na itituray. Ado ti kwarta na. Kat day ta a kwarta ti aramaten na tapno maliklikan na ti kaso. Ngam di ta mapukawan itinamnama, Darius. Maipaay tumat lang ti hostisya kadag tinagbalin a biktimada. Sapay lang ko ma. Oh. Ni Emily. Kumawawag na yan. Hello, Emily. Sa dino? Okay, sige. Bye. Alexandra, agkita kami kini Emily. Darius, danggan na kumamat. Pangasim, saan kan ang makipagkita kini Emily? Agpaggadla ang tibiyag mo. Ipanagnak mo kanyak anapodno ka. Lepas mong tibiyag tayo jay nga agent. Nanggagmumat, ti pa nagsarita mitay. Dayjay nga agent ti siit itibiyag ko. Rumba nga mapukaw. Naplano kon ti aramida. Mangibaon ka iti taom amang kadwa kanya. Kat no saan da ang mapatay. Siya kon amismo ti mangilepas iti biyag na. Emily, awan mo ti amo kong okasyon nita. Tapno agsagana kay ti kastoy. Espesyal na ito'y aka nito para kanya, honey. Oh, toast. Honey, magustuhan ka diti suot ko ita? Uwan, bagay mo. Bagay mo dahi ta bestida. Di kan tumakdara iti tugaw mo. Siya klangan ti mga rakop kan ka. Amok,
Inay ayat na. Kat kastakmat kan ka, Darius. Nga masapol nga agpili ako. Anya ti kahit masawa. Saan asika tinapilik? Kanimo sana man! Anya ti kahit asawan dito, Emily. Patayan yun! Kat ibal lang niya tibangkay na iti adayo. Jaklap pagarupan ang maaramid mo dito kanya. Awanan ka, Adoso! Matay ka! Dakayo, ano pala dararamidan nyo? Pagtugan yun! Napagtako na tigaraw na! Saan mo mapuntaan? Pagtugan yun ko na! Saan ka magkamaling ay putok dito, Emily? Ang mga numakalbit ko na ikipartog kat sikati matay. Pumano ka! Sakpay ang agsip na ti panagkita. Nagsakit dinulog na ka, Jack. Nablom sa timak. Takrot kayo amin! Awan sa serbilyo! Awan tipantog na! At tipantog yo? Nga na tinaramid yo? Naabak kayo! Apoy ang naaramid ni Emily tikas jay. Darius! Anya tinapasamakan ka? Ha? At sukat mo? Awan anyaman na dito eh. Kunak ngamin kan ka asaan kan ang mapapan. Ngam di nakmatdangdanggan. Talaga patayin na kaday nga Emily. Mabit lang. Agasak timam ngagdardara. Awan na ito eh. Basit lang ang asugat na ito eh. Kasta una hindi pa nagdanag mo. Talaga madanaganak. Iso nga imayak adagos apaman nga mawag ka. Sino kumati sa baling awagak? No saan na si ka? Danggayan nakit di taginom ta. Kaya't ko tagbarsak. At nung makalipat ak, ure apagbiit lahay. Darius, kunak man no na isagana mon tibagim para iti dayto ang laban. Kunak mat ken ka aday tarik nam ti mangirubo ken ka. Panag ko nakit. Awan ti amom iti ayat. Natangken ti puson. Iso at dinak maawatan. Bayan naklaan nga ginom. Kaya't ko ngay liwliwag ti sakit tinakam ka. Kaya't no saan nakadanggayan. Mabalin ako na panawan. Italamanan nga umay ka maturong dito sila. Imbaglakit din, tainal daw alinlinis ang dagiti babaunan. Mami, Oh, amay ngagsangsangit ka. awan dayto mami. Napulingan niya klaro. Di ka naglibak pay, amamukan. No napasaktan ka, kay-kayat mo ti agbay sa. Apay, anya ti napasama? Ni Darius, mami. Sinaktan naman ang tirik na. Kunakon ka. Isumanan ti makagapo iti panagsangsangit mo. Nagsakit na kitimbaga na kanya. Awan ka na, tirik na. Dinalaan mo. Manipot pa hindi. Hinayat ko ni Darius. Nga maapaya di na marik na, mami. Oh. Ngamin, di mo ba't iparik na kanikwana? Napnuan ngamin iti gura kan panagibalas ti puso. Ngam, dahito iti tandaan iha. Iti kanito ang may katigura iti puso. Ayat ti maisuka. Mapatay mo ka diti agent akayan-ayan mo. Tinutukan gaya may tipaltog. Apay adi mo pa'y lapinatay, ha? Pinarigat na itikastaw na dagiti insurot mo at tawag. Nga ura da paltog da. Naglagi po, Jeremy. Di malang da iti training. Amo da amin awagas ti pan nakilaban. Di ko naman kat di, maag ka!
Binaybay ang agbyagpay dayjay nga agent. Di mo usaran ti panunot mo. Adda na sumaruno agundawan? Saktan ti manggibos iti biyag na. Sige. Italag ko kan no kastan ti kayat mo. Jak to pulos ikan iti gundaway na. Pulos. Sige. Aramidam ti kayat mo, Jeremy. Aramidam. Tapno maprotektaram tinapintas nga imahem iti publiko. Jak ipalubos nga dati kasken kwa na amang dadaan kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Abday tan ni Alexandra. Kasangsampot na at tugawan iti table na. Say-say upan ng dagiti sabong ngayon parabaw ko iti namisaan na. Kaya't nason, magustuhan na dagiti sabong. Ha, linukatan ng ti drawer na. Nakita na dagiti chocolates. Timanyawan dito yan ko. Jackie pag daw ako mitkitakan ko na. Umasidagan dito yan ko. Michael, Good morning, ma'am. Nasapa kay ta ah. agyaman iti chocolate kan sabong ha. Amok asik hati nagkapuan ha. Awanan yaman na, ma'am. Apay adi mo pala inted kanya a personal. Ma'am, mabaling nawisin ka na dinner tayo ito malam? Sure. Yes. Palag ko na. Addan nam namakan ko na. Urayan niya ito yung hamidag. Tsak lang tamalipatan tinapasama. Di pa nang tutok kanyak ni Emily iti paltog. Nabayag na pinagtalkak. Ken inay-ayat. Pinatay na klakuman. Tapno sa anak nagtutuok akastay. Dengan ni Tirabi. Ni Alexandra. Nakariipay nga ta. Kasarita. Awagak pa nga ta manusan. Abasag nga awagan. Mayat maggayam ti agsana. Kung ako naglaminkan ka, may kati-stress mo iti kastoy a lugar. Ngam nabanyog akon. Agdugak ta pala. Oh my God. Tugaw tapay. Kaya tupay ka di nga gordera kiti ara. O sige, may sapay araw. Alam, mabit lang. Adagayang miss call ni Darius. I-off mo pa nga minday ta cellphone mo. Adda ka dito, itak mo again, Joy. Mabit lang. Isang batak lang ti awag ni Darius. Ang mga na-emergency. Hello? Hello, Alexandra. Basta di mo ka diti ayan. Sa di mo ka na dahito ayang tangan ka. Iba ka mo ba? Kuwan. Adda kami dito iba. Katoon ni Michael? Kuwan. Ibaba mo dito telepono. Agsala ka manan. Mabit lang mo ka. Darius, apa ang nakawag ka? Adda ka di emergency? Kasapulak titulong mo. Kumain ka kuman dito yung apartment ko. Itamot lang eh. Mabalin ngayon itong bigatan? Pag-partner ta. Iso aron ba nga siya ki priority. Kaya't mo ka di amataya ko. Ha? O sige, sige. Umaya kon. Itamat lang. Bye. Michael, kasapulan na ti partner ko. Again, enjoy ta pa lang. Kasanong tin-order ko nga ara? Mr. Darius ka dito, imawan? One. Sige. Mabati ka. Bye. Napa? Bati na ko. Nagasak ni Sir Darius. Nagasak. Taiso kay ayatin ni Alexandra.
manan ti sangsangwam. Kaya't ko lang ti makalipat. Anya di ko na mga emergency. Kwa, Imbatik ni Michael Ijebar. Tako na nga the emergency. Nagdanagak. Iso may mayak adakos. nagdaraman niya minti imak. Kitaan. Amangan no ma-infeksyon. Anya? Oh, Kat na nagbasitan ta sugat mo. sige. Mabalin ako na panawan no agreklamo ka. Ituloy yung ti-date yung kini Michael. Basit lagaya masugat ha. Nung ay ipatay ko dahito eh. Sige. Agasa kun tapno awan ti makunkunan. Michael, ada ka nagkain DPG. Kano pa eh? May kabuapay langal daw ko ita, sir. Kita mamangan no mabigla ka. Kabalak, napigsa ko, sir. Rinog yamiti ang insardeng mo. Kaya tita, disidido ka niya ituloy ti panag-gym mo. Wen, putuloy ta. Oo. Di mo pilitan na marigatang ka. Shock. Nabayaga ko niya ag-gym. Tapno pumigsak pa eh. Kitain pa lang yung dagiti aramidag. Pagsurusuruhan. Kastayo. Nalasutog mo tayo Tipay. tayo. Bumiskidak tumat na makitam. Kastoy. Siya tumat na palam. Alexandra. Planuan taan na lang ti iwayat tayo arit. Iti may pagbaga cybersex din. Well, adalan ta na imbag dagiti detalye. Dito yan na malawlawagan dagiti adu asaludsod. May naig iti may pagbaga pa nagpukaw dagiti babae. Juan Darius. Ni, mabit lang. Ada text ni Michael. Ibagan nga ta operation tayo ta. Ha? Ada ka ng hospital na. Apay ka no? Mabanta kitaan. Apay pa ilahin. Saan mat siguro seryoso? Isardeng mo tilugan ta siya kimapan. Paapay. Basta isardeng mo tilugan. Sige. Agyaman nak iti panang itulid mo kanya. Sige, gitakan. Oh, kumusta kan, Michael? Nadardaras ni panagimbag ko na ka. Maligatan kan samat nga umangas. Nabigla ti bagik iti panag-gym ko. Asmalaing da ito eh. Ha? Adda asmam? Isakas ti pamagik. Ngam, ikarakarigata ka magunok ti pamagi akas. Kani partner mo. Barang masusurunak to ngayatan. Naskan ama ipakamo iti pamilyam ti kaadam dito ospital. Sanan. Umdasan ti kadam tapno umimbaga. Agtalagak iti kabalin nyo. Para iti dito yung operasyon, may papan kadag iti cybersex din. May isa kadagiti kadakkelan a cybersex din, sir. Nabayagan ti operasyon da dito yung syudad. Pinagparangda a call center. Ano sa dino? Babae lang dagiti ang trabaho. Chief, amangan nung pamarang dalang data call center. Yung kinapod nun na, cybersex din. Dayta matiam mo. Kunada abak nang ti akin kukuha iti dayto eh. Di kay madalagan, sir. Aramidan mi amin na kabaulan mi tapno agbaligi kami. Good luck. Kaya't wa pa siya rin ti lugar. Awan ka di at talaga ti panagtalag mo kada kami kami Banji. Kaya't ko lang nga siguraduhan na natalagad ti negosyo, Emily. Business partner ta, Jeremy. Iso asaan na rumbang at tagikwaam. Kaya't ko pa'y ama-am-am mo ni Joyce. Di ka madalagan? Siya, di makaamukan ko na. Sana kampante tiriknak. Aging gaya ti Jack makasama na dya ang babae. Ita lang nga dakaskan ko na nga agkad-kad amayrwar. Di na kadiam mo, adakkel ti maala na dito'y ako at
Oh, Michael. Magtrabaho ka? Saan ka diyan na ospital ka? Na-confine na ka talaga, sir? Anya nga minti makagapo. Naggidan talayang nga nag-gym. Saan ka di? Amokon. Siguro, nakapsot ti resistensiyam. Kasta ka na talaga, Michael. Ti pamagim. Iso asaan mo atari gagayan, abo makid pahay. Excuse me? Oh, Michael. Mayat ka din tirik no? Alexandra, kung nakarod kan ko na, amangan no mabignat. Kaya't nakarakaro pa nga sakit. Kaasim eh. Ay na, kantsawang pailaan. Kagap-gapo na lang arudan ito ospital. Okay lang, ma'am. Michael, orayan na ito lunch break ha. Rumwart na. Duwata lang. Sige. Uwan, ma'am. Michael, umay kay di office ko. Aday paramig ko kan. Uwan, ma'am. Umaya ko. Agya mo na, ma'am Alexandra. Hindi pa nang sakit mo kanya. Awan day chay. Sana pulo sa nakatagaring ni Sir Darius iti imbaga. Napabainan sa attorney. Kasano? Sumubsobran. Ma'am, mangantan. Lumamiisan lagi ti order ta. Kita. Saan ka di ani Darius tinakatugaw iti day dyan lamisaan? Iso na nga, paiso na. Kumikita dito ayang ta. Kasla pimpina. Kita mo, agmay na siya tilamisan na. Anyang tanong ayaban ta. Saan? Ayan. Kumikita ka di pay? Uwan, ma'am. Kasla sisiiman na ta. No kas ka? Subuan ka ta subuan nakman. Anya? Uy, ipakita mo anaragsak ka ang kadwala. O sige, nga ka ta subuan ka. Si kamot, ma'am. O sige. Ato'y, ma'am. Oh, dayti pay. Sige, nga ka ta subuan ka man yan. Ma'am, mabita. Pimanaw. Mading sa tikita na kadata. Nakabalas tamatlakan ko, ano? Kaguran at tulakit din ni Sir Darius. Danugan na. Hindi ka madanagan. Siyak ti makamukan ka. Di na mabalin nga aramidan day takan ka, Michael. Ibagang taag sukat dagiti babae. Sexy, ti kayat ko nga ipabadong kadakwada. Adon dagiti foreigner anak ka online. Kasano ni Joyce? Abay, kinasaritan ni Jeremy? Anya ka diti problema kan kuana? Natangkan ti ulo na. Talaga nga ibusan na ti pasensyak. Syak to man ti mapal. Syakon, ti makisarita kan kwa na. Diyak kayat ti kastang ugali na? Agad-gad? Mabayadan mo ti gusto Ay, agpasensya tayon. Napigsa ti guyod na kadagiti customers tanapintas ngamin. Uray man pa'y nukas na? Ti ugali na ti Jack mapasensyaan. Ngila. Ibagag ang mapandag sukatan. O sige. O sige. Masapol asumango dagiti babae. Tadyak kayat ang mabainan dagiti foreigners a customer. Adagayam ni Jeremy iti beranda. Asit ka? Jeremy, sweetheart? Agmamaysa ka mat ditoy? Kaya't ko tagpangin. Kan nagpanunot ita arabi. Okay. Siya kung di magbukbok iti arak iti basong.
Agyaman na. Jeremy? Di na ka di mamimiss? Kasi nakadadayo ka ngamin kanya. Kahit ko tagmay saita. Tap na makapagpanunutak. Anya ka di pang pananutam, Panawan nak man, Emily. Inuwalin nak? Aramidam ti trabaho. Tay talaang tikid-kid dawakan ka. Maitured na kon nga iwalin ita? Please. Panawan nak dito eh. Aging gayta. Pampanunutan pa lang tayo dyan, Aros? Ha? Yadayukan ka tayo dyan, ababae, Jeremy. Day tatitandaanan. Ros. Pilipilit alipatan ka. Di ka may waksi dito'y panunod ko. Talaga diyak makatam na. Aging gaytid di ka matagikwa. Suglian ka, Ros. Kat iti may kanwagon daway. Sigurado ka kukuhakan. Asidag tayon iti pakaiwayatan tiri. Napagsalitaan tanday ti ang panag, Darius. Yes, Michael? Oh, apay ngayong saldang mo tilugan. Darius, agkam kamatay ti oras. Mabalin ka di, Alexandra. Agtrabaho tapay. Bayan pa lang dito cellphone mo. O sige. Michael? Agsarita tantulangan intil malpas ti operasyon niyo. Ha? Bye. O sige, pagandaro mong tilugan, Darius. Pinamakitinag ka sa sarsalita. Iti cellphone ko. Parbangon na. Sarkan tang ti target area. Sikat ti team leader iti raiding team. Nabagaamat kan dagiti kakadwata. When? Ben! Get ready! Sarkan tayo ti target area. Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Alexandra, ti search warrant. Naskan ang maipakita tayo kadagiti operator. Okay. Ha? Nakalakirwangan. Pilitik alukatan! Raid ito eh! Ben! Search area! Yes, sir! Let's go! Lamo-lamo dagiti babae iti sa manuanan ng computer. Men! Siguraduhan nga wanuray may sa kadakwada makalibas! Yes, sir! Call center daytoy! Kamali ti sa narapyo! Okay, men! Kompiskaran tayo amin dagiti computer sets! Dagiti laptops kenda dumabay! Ebidensya ta kita! Anya tinagan mo? Anya tipod no aramitan nyo dito eh. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Anya? Na-rate ti call center ko? Oh, sana mapalim dito eh. Ito na ang pagbangon. Inala dagiti raiding team dagiti computers kan dagiti babae. Nagliway kayo! Anya ti Sir Din, Emily? Ha? Di na ko mapabasulan. Baybayadan katapno at trabaho. Ngam anya ti aramidan? Asino dagiti ng raid? Team leader Danny Darius. Ti awanan bay na Darius. Pinatay mila kumay din. Makita mita? Isun ti problema tayo. Hoy, Emily. Pornosan nyo ka ni Vanji na ito'y a problema! Kasampulan ni titulong mo, Charles. Makikooperate ka iti investigasyon nga aramidan niya. Oy, ma'am. Anya tar aramidan nyo ijay alugar. Maki-online kami ka dagiti foreigner. Manipod Belgium, Australia, kan Singapore. Na duma-duma ang lugar. Mano, tibay bayad da kada kayo? $50 to $100 iti kada session. Ipatulod da,
Babaan iti electronic money transfer. Ngambasit lang ti may baybayad da kada kami. Mapan kada iti boss ni kita kalagatat. Ibagam man kanyak, Joyce. Kasano anastrak mo dahito ang klase ti trabaho? Ada nang recruit kanyak iti probinsya. Kunada. Call center ti trabaho. Ngam... Saan matgayam? Asino dagiti boss nga ibagbagam? Inja ka mamuida ha? Ngam ada lalaki anang kisarita kanyak. Saan mi kano amabalin ti agreklamo? Kapag ibalsan na kami kano. Oray ibusan na ti kwarta na. Tapno mapatayin na kami laang. Anya? Nang panunod ka itiwagas nga aramidan tabanchi. Makapungtot laulay ni Jeremy. Naimbaglakit din, taawanak iti lugar, idi maiwayat ti raid. Natiliwak mo't kuman. Ni Joyce, padyak na agsaw day jay. Bayam, siyak ti makamo amang solbar iti daytoy a problema. Dakala po kaw day iti negosyo. Kan, delikado pa ni Jeremy. May raman tayo. Amok dayta. Emily, italak mo kanya, ti amo. Sa din kaya ang tibabaya managat ti Joyce, ma'am? Aday Jonak. Kalkalpas ko nga inimbestigaran. Iso ka di dayay? Pinakatugaw nga tindog ti buhok na? What? Napintas sa talaga. Islim ti pamagina kan natayag. Maasyanak kan ko anak. Kastamad tandag iti kakadwa na babae. Gapo iti kinarigat ti panagbiag da iti probinsya. Iso tinangidoron kan ko na asumrak iti panggadan dito syudad. Amangan numabisin, ma'am. Mapan ko ikan iti merendana. Agyaman hak may kan. At dapat ngamin isaganak apapenas para iti kabuklan ti salaysay na. Si kalangan ti makaamukan ko na ang mga sikaso. Kalpasan ti investigasyon. May turn over ni Joyce iti umiso ang ahensya. At dapat labutan na. Ang mga nusublian dagiti sindikato. Amo mat siguro no anya dagiti proseso arumbang nga masurot, Agent Alexandra. Di mo pa'y ngamin nakasarita. Di mo pa'y napagsalutsudan. Napaggatibiyag na. I-turn over mo iti DSWD. Kat isudan ti makamo amang idangan kadagiti naganak na. Kasano ti siguridad ni Joyce. Alexandra, saan nga amin nga ibagana kat surutan? Dagiti pa'y lang naganak na tirombang amang disiplina ken ko na. Anya ti kayat masawan. Kasmat lang dagiti dadduma. Simnak na iti kakasta at trabaho. Tapno adda kwartada. Tapno magatang dati kay kayat da. Anya? Panagkunak. Dramdramaan na kalaeng ni Joyce. Iso akas pan nakabagi tilintag. Aramidam ti umna. Ato iti merendam. Maan ka, Joyce. Saan ka mabisin? Saan ka amadanagan? Kadwadak dito eh. Saan ka aman ano dito eh? Aday ka ni Ma'am Alexandra. Joyce? Rumbang ama i-turn over da kayon EJDSWD. Saan mo? Diyak kaya't ijay. Di ka madanakan. Taging gaasaan da kayo ang ma-turn over kadagiti naganak eh. Umay kang bisbisitaan. Hindi yung amono kasano kapag gadagit itatao nga day tilikodan ti sindikato. May turad dati pumatay. Pangasiyo. Di nag-itit ka na kuhada mo. Jeremy, aramidak ti amin. Kapay nagsalutsudan. Sumungsungbat kan. Agtugaw ka. Sa dino ti ayan ni Joyce.
Adapay lang kadagiti otoridad. Anya pa yung aramidam? Oray nga ti mapasama. Nasken ang maalayo ni Joyce. Isubliyo ditoy. Juan, aramitak dayta. Pumanaw ka na! Sige, panawan ka pa'y nga rod. Puro kayo amin maag. Awan serbiyo! Flowers can chocolates. Dagito iti palisman ni Alexandra. Siya kunti umuna makikapyakin ko na. Amok, adun nagiti basol ko. Iso ang nagbalin ang nalami istipan na kailangan na kanya. Dagasaw ka na di opisina. Kalpasan na. Mangan kami iti restaurant. Kan itulog ko matun iti apartment na. Mapana ka. Itala ang marik nagtipuyat kan banog ko kalpasan ti operasyon. Para parigatan mo timin unay ti bagim. Agi na natam timin Itulog na klangan ni Jabalay ni Michael. Sige. Iturog mo kailangan dito yung lugar. Tapno makain na nata. Agyaman nak, Michael. Tadda ka lang ta amang isaksakit ka niya. Oh, Darius. Adda ka pala dito yung opisina. Ag-overtime ka kadi? Saan, sir? Dagasik lang ko mati partner ko. Ite pa nagawid. Nakisarita nga gawid ang masapa. Tamarik na nakano ti banog na. Hanggang po iti operasyon niya. Kasta ka di, sir. Nakita ka naglugan iti kotse ni Michael. Ha? O sige. Umunakon kan ka. Tani, agtudon sa. Agkikita tayo itong bigat. Saan ka apalubusan nga agawid, Michael? Aging ga iti di mo ramanan da ito inlutok, asopas. Alam na, ni Mami at talaga. Ipilit na pa kanin ti bisitak iti linuto na. Napig sa titudo, Michael. Nalami isti panawan. Isuan, nasaysaya at numangan ka iti sopas. Apay, agap apuraka ka di. Saan mo kitdi? Mamilatan tiyawag mo kanya. Mami, Oh, ano ko ma? Makita kat napintas ti chemistry yu adwa. Oh, ato ti sopas. Ramanam, iho. Agyaman nak. Mami. Nagmayat adenggan. Oh, marigatan ka kadi amang pasumbat ka ni Alexandra. Ibagam tatulungan ka kan kuana. ay na Michael, managangaw ni Mami. Napurot sa una dito sopas Yung naimas. Sige, bulaan pa'y ni Mami. Ad-adan akay kayat nakanokasta ti bagbagang. Amin ang mga pressure iti ilutok. Gayam ko, Michael. Kat may sakan kadagiti ilistak. Ay nauna yun ayan ni Mami. Oh, magan ka pa Michael. Sige lang, di ka agbabain Michael. Pag gusto, Le, ha? Ni, adaw mo awag. Mabit lang tasong bata. Ganun ang anak man ni Michael. Kasanin nagiti sabong kan chocolates nga awit ko para kini Alexandra. Sa di nung atang tinapananda. Abdan sakit din nagkinaawatang dagiti doon. Long time no hear, Rose. Kumusta ang Rosas iti biyag ko? Sikamat ganyang Jeremy. Okay na naman. Awagan ka kuman, ngam amok abisi ka. Ado nga min, dagiti problema iti negosyo, nasa si Kasrag. So, Jack na awag kan ka.
Ang tuyak manan. Kumusta ang tinegosyo? Naurno sa ti problema. Iso ngay nawagan ka. Kaya't kumanan nga kita taros. Sigurado ka kadi anawayan ti oras kan panawan mo? Sigurado akon. Kaya't kumanan makita ti kinalibnos mo, Rose. Iso nga kita ta manan. Kasabulak itulong mo, Nardo. Sika, tinrekomenda kanyak ni Jeremy. Taamom, ti ag-drive. Pinaglamang na kami pailang ni Boss Jeremy. Tanapudot kami kadagiti otoridad. Kuyo ganak lang? At damapantalan? O sige, no isuti ko na. Kulaklak, kinustaan ka nga umay, ma'am? Nagkariat nga umay kabisitaan. Aging gaasaan da ka pa'y nga umay alaan dagiti naganak mo. Imayin dagiti naganak dagiti kakadwak itay. Kad, inyawid da itay. Ay, namamok. Agsublidan tumatlaang iti kasya at trabaho. No kasta. Kaya't dati kasya at trabaho da? Naragsak na iti dayta, ma'am. Daytat kinapod, no? Sige, Joyce. Agsubli ka kadipay, iti kasya akita ti trabaho. Saan yan? Gapot ay di pailaan. Diyak kayatan. Naku na mga adda dagiti busyo. Asino da? Diyak ka mo asino da? Nagasarsarita mi ita. Nasingpit da? Yumadat ti may isa babae. Diyak kaya ti sumurot iti kayat na. Umay nagtungpaan. Iso kadila ang tikas jay? Ado da nga si sinublat. Gamda jay babae. Kanadapay kadwa na alalaki. Iso da tinakaungat. Ang sigurado ang kanyak anya talaga ti kasasangad ko. Gabot amang ano siya ti madaksan. Joyce, di ka madanagan. Di da ka mabalin agarawan ditoy. Mabuti na. Pangal daw gaya man. Diya ko napuutan ti oras, na po iti kinaado iti trabaho ko dito opisina. Awisak man kid din ni Alexandra mangan kami. Nadapay lang iti lamisan na. Asit ga. Alexandra? Oh, Darius, sikamit kayo. Well, kaya ka ko mga awisan. Mama Alexandra, ready ka ka din, tamapantan. Da ka di papanan nyo? Tuwa sir, inawis ko ni Alexandra amangan kami ijarwar. Kaya't mo ti sumurot kada kami? Michael, adalaing kayat ko nga ibagakin ni Alexandra. Ibaga mo dito, Darius. Mabalin ka di asak pailang ti kadwa na arumar ita. Sikan tulangan inton maminsan. Napatag ngamin ti pagsaritaan ni. Ada ka di pa kainaigan dito, iti trabaho ta? Well, Sige lang sir, no problem. Uray san aklas ti restaurant ni mo. Makapagsarita ta anin ba? May papan iti sensitibo nga impormasyon. Ako na. madmadlaw ko. Kanawin ti pa nagkadwayo kini Michael. Ado nga minti oras na para kanya. Mabainak mat nga agdemand iti oras mo. Ado magdagiti napatag alakad mo. Saan ka di? Napanan nyo ka di illegal man. Awan ka iti apartment mo. Nasapa kayo kanuari mo. Darius, dahiti ka di ti sensitibo nga impormasyon ako nang mapagsalitaan ka. Alexandra, saan mo kumatagidaksan? No amok dagiti dato mabambalan. Ag-partner ta. Kasano nyo adada ka sa mapasamakan ka? Sige. No kaya't mo amaamuan no sa dino tinapanan mo. Ibagakan katipod no. Nag-date kami. Ano niya? Apay, dakas ka di no makidate kan kwan. Nadalos ti intensyon ni Michael kanya.
Mariknak, dayta. Saan nakaama ipaayan iti seguridad? Dayta tijak kayat kan ka, Agent Darius Kampan. Nalastog ka unay. Gapo ka di tanabakad ka. Napigsa, kan nataer ka. Oh, Tagtagibas si kamlaangan ni Michael. payakas tati ibagbagan. Ken makapungtot kan sa. Sige, kita ka. Dadaan ang taldaw ko. Panawan na ka nga eh. Sige. Mapan ka, iti kahit mapapanan. Pinanawan na ko na talaga. Saan ka minsan nga kinaawatan pa kay Alexander? Wan, ma'am. Da kami dagiti naganak na. Pudno day tamam. Kas makita mi ti birth certificate ni Joyce. Sa bagay, talaga nga iruray may kadagiti parents na nga umay mga alakan ko anak. Yawid mi kuman, ma'am. Kasta day tanak mi. Problema mi, takanayon na pumanaw. Hindi mi amuno anya ti kayat na. Isu nga itidyo kuman kada kami. Tada kami ti makaamo amang isurukan ko na. Pudno, tada kayo kat nga rod dagiti naganak na. Kasapulan na kayo. Agyaman kami, ma'am. Ay, kailiw ko ti anak ko. Saan ka madanagan bakit? May awid tan ti anak ta. May katen ti panagdandanag mo. Sana ka makaturog ang magpampanunot kan kwa na, ma'am. Nakaro, tinandaan ko. Joyce, ada dito yan dagiti parents mga may mga alakan ka, iya? Parents ko? Oh my God, nalalaan, anak. Saan? Saan? Joyce, balasang ko. Ma'am, saan ko ikaalaganak? Patsundak ko, ma. Aha. Makita mo na itaagalahan nga ipakpakita na kada kami, ma'am. Nagsakit para kada kami, nga iliblibak na kami ti anak mi. Ala, sumurot kan ka dakwada, Joyce. Isuda tinaganakan ka. Saan, ma'am? Yakit ang kapin ano? Aya, Ilugan man, sana mabaling nagpayak na dito eh. Wen, ma'am. Oh my God. Ma'am, alaan mi nga rodan to'y anak mi. Saan? Diyak kaya! Saan? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.